Shalom. Horas madi hita saluhutna. Naing masuk mahita di panutupan partangyangan HKBP Mampang Prapatan. Dibayani martang yang di bagasan Rohata Bema. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 834 ayat sada dohot 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songon duhut-duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut tido saluhut hasangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai. Alai nahot dohatani Tuhani rodi saleleng ni lelengna sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Haleluya martang yang mahita ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan hodona manjou hami jala hodona papunguhon akani pinilitmu tuhuriam nabadiai mauleate marohanami alanana yang dipasahat hohami tu anakmu asa ibana napunahami
asimaroham sai pargogoi mahami mangulahona ni dok ni hatam asa domu hami dohot naong tolhas tulambungmu sai patogu maha porsion nami sai ro dia ajal nami asa sahat hami sogut tuhalalas ni rohana sumurung napi na radem di akka nama kolongiho asa pujion nami ho disi saleleng nileleng marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama turpuk sian pesalmen siapulu ayat sada sahat 12. Tangiang sian si Musa na posoni debata ale Tuhan sai hodo haporusan nami marsundut-sundut tagan so tubuh dope akadolo jala tagan so adong dope di tubuhon tano dohot kotibion nunga adong hian ho ale debata sian saleleng-leleng na di saleleng-leleng na sumuang dogabe orbuk jolmai di baen ho dungi didok ho muse mulak mahamu ale jolma manusia ai sobokon sadari natuarin naon salpu nasaribu naon yang di jolong jala songon sadagang si parjaga di kono diumbang hodo nasida jadi mate manasida manogot nai nunga martubur diulahi songon duhut-duhut torang ari marbunga doi jala martubur HP bodarina i disabido jade malos ai siap dohami di bahen rimasmu jala binahen ni parpiar ni murukmu umbahen topu magohami nunga di baik ko hajato nami tujolom dosa nami akan nabungi hatiuran ni bobi ai lamoru doaka ari-ari nami sudena di bahen rimasmu ai songon ho isa dado laho sudah aka tano nami ari-ari mi tahun nami itap itu 10 tahun doi jala maulo marhogogon situtu dia do 20 tahun jala hinadengkan nasidado hamulton dapot halo jawon ai hatop situtu do lau sapu jala habang dohani tung isema tumanda gogo nirimasmu jala di habiari hoho bartu pangonai nirimasmu sai parohai mahami mamilangi aka ari-ari nami asa dapotan rohana bisuhan ima sahatna martua doakan tumangihon hatani debata jalana piopsa amin. Marende mahita sian buku ende nomor 772 ayat sada dohot 2.
tapasada maruhatta martang yang mahita puji-pujian dot hamulateon pas rawanami tuh amang padenggan basah natoktong mangalean hai pason tuami gadup sahat tu bodarion Tuhan di Bornginon bekami do acara pertangyangan manang permingguan songon mengunjungi penutupan pertangyangan sektor nadong di waranami hagapi mampang parapatan molo kilas balik kami Amerik Tuhan itu 2020 sada dang boy sikop pulau kami Tuhan pertengah story alani covid sore mago natok tong mengintai natok tong manosak ngulunami si ganupari idong bekam Tuhan agak kurang pertengah store nami nama dohoti dibekami do niat Tuhan melalui pertengahan online manang live streaming alai Tuhan beri kami kurang do maksimalna dia kan nama dohoti pertanyaan sektori alai berkami ma Tuhan didenggan di Basam dimulai bulan akhir September nunga mulai melandai Tuhan covid 10 sia jala acara permingguan nami diuriot Tuhan nunga medalan menuju normal mulai tema Tuhan totong do pengedoh kami tupe leko Tuhan minuan hai pason jala dao covid sore magoi Tuhan totong do ikuton nami prokes nah di pemerintah asal Tuhan menjaga di negara namion baik masalah ekonomi Tuhan ngabulai berkami merdalan duk denggan mapastora nami Tuhan asa homa toktong namang diami ngulu si ganupari asa dong dalam nami Tuhan lama muji pasangapon guarmu nabadiai berkami Tuhan akka parsikola mulai pertemuan tatap muka mulai tema Tuhan disediakan bahasa-bahasam toktong ma ajari pemerintah nami asa toktong boy mangalen udengkan Tuhan yakka masyarakat jalhape Tuhan patuh taat dekat segala peraturan dari pemerintah tuganup kami masing-masing sadala Tuhani kami Kristen ikut patuh dami Tuhan dia kasudi peraturan pemerintah itu tuh dia jaroko Tuhan kami jalhai mertangiang tu negara kami Tuhan mulai sian presiden sampai yang terbawa Tuhan pemerintahan komando oleh kebijakan habis suhon asal itu tung berdalat Tuhan akka pemerintah nasida jalboy Tuhan adil makmur kami di negara namion so ni Tuhan nang di hurian namion Tuhan mulai tema ilekoro diami sadani roha lau pada muton huriat Tuhan melutuk pihamian padita parhalado nah hurak kami Tuhan marsaor hurak kami pasaton berita nolimi Tuhan tua kerwasmo saya ajari ma Tuhan anggiat tujuan dari Tuhan buah kami lamar bisuk dalam mahami harus sebenarnya nagawe kekurangan nami jalaboi ajaran Muhammad tujuan non labo yang itu mengerti dia ka persoalan nadong durian namion melutuk pe Tuhan dia ka ruas nami ibugasan nasa minggon persahito ton homat tong napa malupon homa nama donasida Tuhan nasa pamatun nasida talus sait sian pamatangna mateng demi Tuhan tu amata paditan nami bajar nahor paderesot berkami Tuhan ngalam umirak Tuhan kesehatan nak agima Tuhan tulanon lam pamalum asaboy mana Tuhan kembali marjamita pasahaton berita naulim Tuhami asalam
ringkas sama Tuhan dalam memahami ya Tuhan dia kak maknanya kak pastoran nami terlebih di hatam nabadiai Tuhan totong tengah nami sedari onong parjo dia lapo sada amasian tonga-tonga nami ima amang purwa ni baluni inang berusaha mengusir Tuhan tuh pasaton nami asamotong namangalean akka hai pasok tu untuk keluargana homana mangapuli sude akka keluargana song perencana sida Tuhan tuda tutuaon tu orang tuana nang dibuan haduan tu ulian homa totong namangalean hai pason pajura kasudia kadalan asa buai ini terlaksana sudia ka ulon denggan atau Tuhan Oma sebagai pangujungi di kami pernah sektor tertulu palabas maruam Tuhan dia kahurangan nami nasa tau bolonon jalan paringkas mami Tuhan tu tahun-tahun naro asa buai dalam ringkas pertanyaan tu sektor nang tu hari minggu Tuhan tetong tengang nami son ujuk tahun paureau di HWB nadong di Portibion dan Tuhan ngelik kau tuhami akka umur nagajang lagi Tuhan la ima dalam nami pasolotto diri nami pajonokko diri nami tuho sudia Tuhan adong ngulu nami on syakode ale Tuhan todo mangalu asa matok tong ramang ramoti dia ka ulon nami siduga ngawe padosa gorang dohami Tuhan nabedi doang goho atok se sama dosa nami do gorangi asa talupa mi majar pasu naik pasaron boy tuhami ganuk marsada-sada pematang nami Tuhan kalau mangasaon goan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jalma tangyang namion. Amin. Pinuji pinasangap maguar mali Jehovah. Awon nami dole Tuhan di pandongan niumu di perdalanan ningulu nami. Manipat di bagasan tahun ujung tahun parurionon. Di paluasodo saluhutna pakubasyon nami. Nampe marsika soring di perdalanan ningulu nami namasa. Tarlumobi di perdalanan ningulu nami. Di COVID sori mago 10 siang. Halai Tuhan dang nai degabi mangap betami. Lau mamuji pasangapun goarmu nebedi. Jelas sahat baga satikion patupon nami do penutupan. Pertangyangan di bagasan sataunon di tonga bornginon. Mau lihat rohanami diho, kobasi mahami, pasu-pasu mahami, leon hai pasot dihami, sisana sadusa nami. Hatam nebedi neng marsaringar,
hajari hami. Asai pakyon nami, lau manuruson perdalanan ni ngulu nami. Dina dilioko sahanguluan di hami. Jalo matangyang nami marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus. Martangyak kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhutna, salam sehat ma di damang dot dainang ruas nihuria, HKBP Mampang Perapatan, na beribadah di bagas joro ni debata, dohot nama dohoti, penutupan pertangyangan di bagas tabi. Oma penghujung, madok moliate tu debata, ala dinggan jalature, saluhut pakkubasyota, di bagasan satau bolonon ala hari Minggu nunga masuk kita tu ujung tahun parhuriaon. Secara HKBP 1 tahun telah kita jalani dan saluhut akka ulauta nunga tapatupa jala mardalan dohot denggan nangpe itongani COVID-10 sia dope hita. Hatani debata nagabe silas ni rohatta imana tersurat di pangukapon bidusada mamuka sian ayat 4 sahat rodi ayat 8 ujaha madihita au surat ni si Johannes mandapoton napitu huria na di Asia asini roha madihamudo dame sian ibana na mangului nang manguluhian jala na naingro nang sian na pitutod di na diadopan ni habang sana nang sian Yesus Kristus sitidangi haposani na parjolo tubuh sian akka naung mate si gonggom akka raja ni tanoon ibana do makaholongi hita jala dipalua hita sian dosatta marhite-hite mudarna dijadi hoddo hita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di ibana ma hasangapon dohot hagugoon rodi saleleng-leleng na amen idama na Roma ibana di bagasan obun idaon ni nasa mata do ibana nang akka naung manulang ibana gabe mangangguhi bema saluhut bangso ni tanoon mida ibana ima tutu amen audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naung adokyan na naing roi sigonggom saluhutna ido anggo sahatna. Sudah hita nungatakas mangatusi jala maboto taringot tu pangukapon. Ima pangukapon na pinasahat ni debata tu si Johannes itiki yetong ibana dibolok ko tu Pulau Patmos. Dina dibolok ko ibana tu Pulau Patmos nunga adong sada pemikiran di ibana bahwa hidup saya sudah tidak berarti apa-apa lagi. Hidup saya sudah berakhir. Dan inilah akhir dari kehidupan saya. Alai nang gosada dang adong nama boto sakka ni debata. Nang pe maragam, nang pe tung mace godang, nang pe tung mace torok. Di hamajuan zaman, di hamajuan hapistarani, lau mangalului sadiari adigan tikini arimi Tuhani, tidak ada satupun yang mampu memberi jawab. Ido ubahin di dok. Garis suruh-suruh pedang maboto. Tetapi itulah yang terjadi molo taingot dope jamita di hari Minggu. Pangukapon na pinasahat ni debata tu si Daniel mencoba dan memampukan orang-orang banyak untuk mensulikiti sadiari do hari Tuhani. Alaya hamana pinasahat di si unang lului hamu unang baik kamu jala unang coba-coba untuk menetapkan sediari hari ini Tuhani. Tidak akan pernah satupun mengetahui kapan itu akan terjadi. Alai sadana pasti narodo ibana tu portibion
bedua helion. Nunga di Papua debata. Haroro nai songon panak koborngin. Tidak ada satupun yang mengetahui akan kehadiran dan kedatangannya. Ta'au hodoi. Amin. Kita mengaminkan bahwa hari Tuhan akan datang, tetapi kita mengaminkan kedatangannya seperti pencuri di tengah malam. Molo didok panako dang adong nama boto. Molo neng manako tu sada inganan, paboku tu parjabu dang nama nako gorni. Neng martamue doi gorna. Alai moloro sada panako dang pabuonna. Sehingga mengantisipasi itu bagaimana kesiapan tuan rumah untuk tidak masuk pencuri. Dan kalaupun pencuri itu datang, dia bisa mengatasinya dan menghadapinya. Sehingga jangan pernah mencari kapan hari Tuhan itu. Nanggo sadape hita dang boy magboto. Gari suru-surapi dang memboto. Holan debata amat. Alani buhado italo mangatusi hari ini Tuhan ni. Idok marhite trupukta. Pangukapon na pinasa ni debata tu si Johannes pabuahon naro namay. Alani ikom mangarade hita. Ipabuah mengajari sombar tu topik ni minggutang. Bagaimana kita menghitung hari-hari kita. Mempersiapkan diri kita. Bukan lagi sibuk untuk mencari tahu kapan itu. Bukan lagi sibuk untuk menetapkan kapan itu. Tetapi kita sudah disibukkan bagaimana mempersiapkan diri kita untuk menyambut kedatangannya. Alai nagabi patujulo di dok debata. Marhit itu pengungkap untuk si Johannes. Bahwa akan ada penderitaan. Khotbah minggu lalu. Penderitaan itu akan terjadi, baik gempa bumi, banjir, bencana alam itu akan terjadi. Tapi itu masih permulaan. Sehingga bagaimana manusia yang setia tetap menunjukkan identitasnya seperti Daniel yang setia. Dang munggil-munggil beha porsionna, dang ganggu be, dang madua roha, alai hot nama ha porsionna, holan tu debata. Jadi pabuah debata do marhite pangukapon dituju. Di pitu hurian adong di Asia terjadi do gejolak pergumulan penderitaan. Songona masa di tonga-tonga ni ngoluta. Penderitaan pergumulan itu akan terjadi. Saleleng di lot debata dope hosa hanguluan on. Dak kaya dong. Tenang-tenang nama ngolu ni halak si Huton Kristus dang. Tetapi si Huton Kristus ikon manungu silangna saat roh di hari ini Tuhan ini. Bagaimana kita memikul salib kita, menjalani setiap pergumulan, mencari solusi setiap tantangan dengan menentukan satu iman hanya di dalam Tuhan. Alana marjaji do debata. Idama na Roma ibana di bagasan obun. Idoni nasa mata do ibana. Nang akka nang manulang ibana, gabe mangangguhi bema saluhut bang sonitanon mida ibana. Ima tutu. Amin. Satu pengakuan yang menjadi pengharapan orang percaya bahwa dia akan memberikan keselamatan bagi orang yang setia kepadanya. Alani bohado hita. Audo bonana jala ujungna. Ninna Tuhan debata. Debata nuaing. Debata nong adokian. Naneng roi si gonggom saluhutna. Satu pernyataan yang dimateraikan kepada kita bahwa Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang akan menyelamatkan kita. Dan keselamatan itu akan kita peroleh molo satia dohita tu debata. Alani mangi dohita tu debata. Asa diajari hita mamilangi ari-arita. Bagaimana kita memakai hari-hari kita. Jangan lagi hari-hari kita itu terbuang dengan cuma-cuma. Olah nama ngaruai halak. Jangan lagi hari-hari kita terbuang dengan cuma-cuma. Olah margusip. Jangan lagi hari-hari kita terbuang dengan percuma. Ayo patubu perbedaan.
Jangan lagi hari-hari kita terbuang dengan percuma hanya untuk mabain sugo ni roha gabi partuk Tuhan. Magopodo, sia-sia itu semua. Alai ajari mahami, mamilangi ari-ari nami. Lau manomu-nomu, haroroni Tuhatta Yesus Kristus. Sada refleksi madi kita di ujung tahun parhurionon, di penghujung pertangyangan jala hari Minggu puasa ibahen HKBP ujung tahun parhuriaon dohot parningotan dinamoding asa ingot jala lopok di bagasan rohatta ikon mate dohita alani bohado hita memakai ari-ari tai hobar tulomo ni roha ni debata gabe silas ni roha dang nagabe partuk Tuhan gabe pangurupion dang nagabe manggugai. Sudah sejauh manakah dalam perjalanan hidup kita mengenal siapa Tuhan? Ati na so tatadda dobe tadok imana do debata mangaleon hanguluan si gonggom saluhut na rodi saleleng-leleng na alay dang tatad daibana. Sudah sejauh manakah kita mengenal Tuhan kita? Isedo Tuhani diau. Siapakah Tuhan bagi diri kita? Itak ni holana perbaldo lau marminggu formalitas do isedo Tuhani diau. Dinatang tatad daibana tabangido matu ibana asa mengajari kita lau mamilangi ari-arita. Sada pengharapan di akhir zaman sampai pada akhir zaman hidup seorang Kristen yang bisa berpegang teguh bahwa dia adalah Alfa dan Omega, ibanado bonana, ibanado ujungna, ibanado namanoppa, jala ibanado nam nasa luhut nasa natinopana termasuk hita. Atong dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Firman Tuhan di dalam ibadah penutupan pertangyangan pada malam hari ini mengingatkan kita dan memberangkatkan kita untuk memasuki tahun baru gerejawi. Dong advenan non ngatar gorbe tahun baru gerejawi. Jalaman nomu-nomu mahita di tahun 2022 na pinarade ni debata tu hita lembagas mah tauhir isedo ibana di hita tatadama isedo debata diao na baduahon tapangido matu ibana asa toktong diramoti didongani marhite tot di perbadia mengajari hita mamilangi ari-arita Allah ikon ingotot tado memento mori, ingat akan kematianmu. Jalan apa tuluhon pengharapan yang hidup sebagai seorang Kristen adalah dia Alfa dan Omega. Auhon mai uhiron babagas di bagas rohatta asalam bagas hita manada debata natung macai kolong rohana jalama baik kita sangat berharga di hadapannya. Tapake manguluta tabilangi mariarita obartu lomoni rohani debata jala managam hita di harorona di bagasan las ni roha. Amin. Mau lihati rohanami di oleh Tuhan Jehovah. Hatam na badi nomor sarengar di tonga-tonga ni penutupan pertangyangan na pinatupan ni huriam HKBP Mampang Perapatan di bagasan Bornginon. Bagas uyur nami Tuhan, hodo Tuhan, natoktong na mga lehon, haluaon, ajari hami lau memakai ngulu nami ari-ari nami, obar tulomo ni roham, jalaga bisa ada pakirimo di hami, hodo bonana, jala hodo ujungna, asa toktong hami satia, madalaton ngulu nami, ari-ari nami di Portibion, nang pena marsika soring masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Pargogoy hami marhite to dim to di perbadia. Dongani mahami, pati rohan ng pikiran nami, patorang pardalanan nami.
asa saluhutna obar tulomoni roham. Mau lihat rohan nami di Tuhan. Amin. Marede hitang sian buku ede nomor 610 sadang uhud tapasahat peliata sadatu huria sadatu diakoni sosial. Pinasaat mah di bagasan las niroha. Taulakon ayat 5 ring mai tajong. Yakon ma peliata ale debata aman namina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silon leon na dinggan dok nasa ulibasan na mauliutus upasat tami masyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho say jalo may gabiwap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni sileon-leon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rap mahita madok di tangiang ali aman nami na di Banua Gijang say pinarbati say roma harajon say malamoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadari on hangulua siapari si sama dosa nami songop panisan nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami unak kami togiyo tu pangcunan palua mahami sian pangago ayodo na puna harajaw dohot hagogon rodia sangapon sa leleng-leleng na asini rohani tu hatta Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama dot persoron itu di parbadia
ima nama dongani hamu saluhutna. Mau lihat tema di harorota jalalas taingot ma taudu tido pakko basyota di bagasan bornginon ima acara pangapulion sian kuria tu dinamoding mau lihat.